Ko, ka monang, di sekolah. Di sekolah dulu dapek juara tigo di kecamatan. Di mano, di? Di balakang? Dak, eh. Muko. Cik muko? Iyo. Dak, nak malawan den tu. Ah, den kok ka main-main kosong aja tu, nyo. Apo ndak dang? Apo ndak dang, ndak dek apo lah tiak. Den kok ka main-main kosong tu lah dak main dah. Bali pabukoan, paham nak ko? Sapo kalah bali pabukoan. Pabukoan. Apo dia bali pabukoan samo, dak ado ko, ko bek tingong ko jai, ado lo leh. Tingong pasti ka sakik. Apo ndak arang leh? Pabukoan. Pabukoan apo? Eh, jadi, ya. Ndak ado leh. Sudah, mulai, Bang. Ado makan, Bang? Bang, ambiak kabia, Bang, ambiak kabia, ya. Dalam, ya. Ambiak kabia? Ya. Ado, ado. Ah, ado. Ado, ado. Ah, ado. Eh, tinggi lah ambiak, ya. Itu barang lah, buka dulu. Eh, pasti ka ambiak, ka ambiak. Ado lo, den itam dulu samo, den dulu itam, main dulu di kecamatan. Ha. Tobang tinggi tu. Iyolah. Iyolah, eh. Gua nak dah ambiak kabia mah. Kok kalah den, den dak kena ambiak kabia, den ambiak kabia ang lai den. Ong ngetek sajo. Ha, mati ajo. Eh, apo dek itu lo? Dulu dah ni. Eh, ko siapo, Jang, eh? Rajo. Hah? Rajo di apo pangkek? Rajo di dak ado lawan deh. Hah? Terus ado inyo nak mangano-kano pai, nak mambunuah langsuang, nak ngapo? Inyo rajo. Iyo dah. Sekarang. Pantang udah. Dia nyentuh. Aduh, manggayang. Mana, Pak? Eh? Siko, ah. Jalan aja, ha? Mana kawan? Nok, ha. Cik bosan, Nok. Apo deh? Beko kalau tajatuah den kecek ka mak den tajatuah dek oba Honda mah. Deh, deh, deh. Kalau jatuah di batang kayu apo? Ka batang kayu jan kecek. Apak den bacarai jo mak den. Hah? Itu anak mudo. Itu anak mudo tu ambiak tu, ah. Capek lah, mangko banyak sapangkiang, ah. Payah. Capek lah, wi, ah. Lah. Jan tirang kau, yo. Iyo, capek lah, Bang. Oh, lah ni, Mbok. Banyak warna dak abih ke? Nak. Dak kambiak, nak. Eh, Mbok. Jatuah, Mbok. Eh, mano tak gerak, eh? Eh, eh, eh. Nak. Bacubo nan potang dia. Dak mangkui dah, nak. Tak apa-apa. Saya tak gerak. Dak. Ah, dak gerak. Hah? Nak. Alah, alah, alah. Baliak, alah, baliak. Pen je, Dan. Ah. Ah. Jatuah ngenek sakik urang. Tinggi dah kami, Bang. Biaso tobang dak? Dak, tolak tobang dak mangkui dah. Ambil, ambil. Ah, awak lah tajatuah lah deh. Tompek, Nok. Paham, Bok. Nanti tadi banyak dapek cik tinggal, eh? Entah, ang di nan ka balon. Den agiah ka pado mambali puaso, Ibu. Boleh dah lah payah-payah ambiak agiah lah kurang. Abih lah, Bang. Oh. Abih deh, Mang, lah podio bulan puaso, eh. Dah. Ha. Barobat dang, itu kan ado mbok nah. Sendok tu mapon tu ah. Tinggal tu buka deh. Ku bekerja keras. Kau tampek, Mbok? Hah? Kau suka tampek masak nasi?